Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, tor abdhina ana'zimi, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Fariduddin Tamim, ajunan sè molja Kiai Haji Dhafir, sadhâjâ masyayikh dhâri Pondok Pesantren Sumber Nangka, tor sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, tor sadhâjâna malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Sè molja Forkopimka Kecamatan Larangan nèka yang hadir dalam kesempatan malam hari mangkèn, atau yang mewakili, yang kemungkinan diwakili oleh Babin Kamtibmas dan Babinsa, sè molja Haji Junaidi sakeluarga, sè kalerressan malem arè mangkèn mabâdâ acara tasyakkuran dalam rangka hari jadi Pipit Pidukerku. Ta' tao sè maca'an. Beauty Care, yang kelima, dan pembukaan cabang pertama di Desa Bandungan, Kecamatan Pakong, Kabupaten Pamekasan, sekaligus memperingati Maulid Nabi. Taporop nèka. Peringatan Maulid Nabi dan sekaligus tasyakkuran. Nèka tasyakkuran beauty. Berarti molotan ngalpè nèka. Ta' kèra bâdâ beauty nè mon tadâ' molotan. Èngghi. Taporop nèka, taporop. Ghu'-lagghu' mon bâdâ polè, molod napa kadâ'. Èngghi. Laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflak. Jhâ' sakèng bânnè kèng karna bâ'ân, Muhammad, alam rè kabbhi, apa polè pon buyut ciri. Ta' kèra cèpta, Bang, taporop, taporop. Molod nalèka. Ta' ghighir, usul, usul, èngghi. Semua. Cuma ta' ghâjâ kan katowan. Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan, rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan di paruh terakhir è bulân Safar 1442 Hijriah. Samangkèn bisa memperingati zikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus bâdâ nikmat dâri Allah, tarètan Haji Junaidi ka'dinto bisa mokka' kantor cabang è Bandungan dâri usahaèpon. Malar moghâ sajâna barokah, sajâna manfaat. Bân usaha ka'dinto malar moghâ dhâddhiyâ sèttong sabâb bisa mengentaskan kemiskinan, bisa abhânto dalam segi ibadah sosial, bân malar moghâ usaha ka'dinto bisa'a èghâressa manfaatna secara pribadi maupun bhâlâ tatangghâ bân masyarakat. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Ya, usah kait-kaitaghi, kan. Molotan bân kecantikan, gitu. Ya, usah nyarè, udah, gitu. Kan kudu temu malè. Iya. Mon molotan tok ghulâ jelasaghi, tapè ta' sesuai bân judul, apa rè, beauty care, rè. Atau kok iki, iki, bantuan rumah. Para rabu, è dhâlem Al-Qur'an, kaulâ ajunan ka'dinto dituntut bukan hanya shalih secara ritual, tapi juga kaulâ ajunan kodhu shalih secara sosial. Bani Isra'il ka'dinto dalam Al-Qur'an kenapa selalu ditimpa kehinaan, adz-dzillah wal maskanah. "Dhuribat 'alaihimudz dzillatu wal maskanatu aina ma tsuqifu." Bâdâ ka'dimma'a bhâi mon sè anyama Bani Isra'il nèka la ta' kèra molja. Dicaci, dimaki, èkabâji'in. Iyâ, terros Isra'il. Cerdas mon orèngnga, hebat mon orèngnga, kèngèng ka moso. Bu, sapa sè ta' bâji'? "Illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Kecuali Bani Isra'il itu mau rubah-rubah. Berubah apa? Sanggup menjaga hubungan kepada Allah, tapi juga sanggup menjaga hubungan kepada sesama. Paham, èngghi? Mon bâdâ orèng ka'dinto para rabu bâdâ ibadana khusyu' nèng masjid ngono. Kèng ta' malako. Ente' cèng-cèngngè sampèr, èngghi. Insyaallah makè soblukna èaterraghi ka masjid bân binè. Apa polè nè'-binè' mangkèn nè bâk trapa. Ta' padâ bân lambâ' mènabi ghi' Ghustè Kanjeng Nabi marèksanè karajinan. Bâdâ bâlânjhâna, Lè'? Sobung. Tanya polè, "Bâdâ bâlânjhâna?" Sobung. "Bâdâ bâlânjhâna?" Sobung. "Yâ la apasa?" "Èngghi." Oh, lambâ'. Masa mangkèn, "Bâdâ bâlânjhâna, Lè'?" Sobung. "Bâdâ bâlânjhâna, Lè'?" Sobung. "Bâdâ bâlânjhâna, Lè'?" Sobung. "Mayu mon apasa?" "Sapasa dhibi'." Karena orèng dhimèn ka'dinto para rabu andi' dua sifat unggul. Apa itu? Ar-ridha wal yaqin. Abdullah ibni Mas'ud, seorang sahabat, pernah menyatakan, "Innallaha bi'adlihi wa qistihi ja'alar rahata war rauhata fir ridha wal yaqin." Sesungguhnya Allah dengan keadilan Allah menjadikan tenang, senang itu terletak di antara dua. Kodhu andi' dua, empiyan mon terro tennanga, mon terro sennengnga. Apa itu? Ar-ridha, narèma ka paparèngnga Allah, wal yaqin, yakin akan ada pertolongan dari Allah. Lho, itu teguh pun bertambah. Makin sudah mulai tergeser itu satu. Mulai korang, ampon, ta' iyâ? Maka kita, apa yang harus kita lakukan saat ini adalah dalam Islam ka'dinto, jhâ' sampè' itu tèmbhâng sala sèttongnga. Sèttong conto dalam Al-Qur'an. Nèka masjid nèka. Nah, nèka masjid. Ghântheng. Interior luar biasa. Bulâ buru nemmo mangkèn. Mon è kantowan. Mon è luar-luar, pon. Kèng mon è kantowan, buru mangkèn. Masya Allah, tabarakallah. Ter barokah, ter terros barokah. Masjid. Jumaatin. Ah, hebat. Bâbâ, dâ' masjid sè ta' Jumaatin. Jhâ', jhâ' mata kerja. Buru ngèdhing. Ghulâ è adâ'na compo', kan masjid. Rajâ kèya, ta' Jumaatin. Mabok. Kebun apa masjid? Iyâ ta', iktikaf. Iktikaf. Kan sakampong sèttong, mon hokom sè lambâ'. Sakampong sèttong. Kan begitu, kan. Ini ta' ghulâ bâdâ santrè compo' tadâ' sè ka masjid, pas kemudian ghulâ èman ka iktikaf, terutama mon nèng è Ramadan. Bhâi, rajâ kèya, ta' kadhâ' nèko ngambil berkah. Pan, bilâ masjid ka'dinto ampon Jum'at astèra èlaksana'aghi, fa idza qudiyatis shalatu, bilâ ampon lastarè èlaksana'aghi shalat Jum'at, fantasyiru fil ardi, menyebarlah kalian di bumi Allah, wabtaghu min fadlillah, carilah fadl Allah, rezeki Allah. Dhâddhi mon Jum'atan marè, jhâ' ghi' neng-enneng. Toron, ngarè'. Bhender, ghi? Toron, alako, nyarè kasap. Lah, kasap ka'dinto ibâdâ, Pak. Jhâ' bur-lebur, ca' ngoca'in orèng lebur nyarè kasap. Oh, jhâ' kèyaè akasap. Mon apa? Bhender. Ghulâ mending ètegghur sareng ghuru. Ghulâ sala ngoca' ghulâ. Bânnè sala, ènjhât sala. Bânnè sala ngoca', ènjhât kèng ta' tao berarti. Ghulâ èparèksanè, apa kagiatan è roma, alako apa? Iyâ, mon ghuru kan sè jelas, mon ka santrè padâ bân ana' kan. Ghulâ mator, apidato, Kèyaè Wahab dhâbu, mon pidato bânnè lako. Pidato jârèya pangabdiyân, mon alako rè noko, alandhu' ro lako. Mon pidato jârèya angghep lako, mon ghu' lako bâdâ cabisân ta' sasowai bân èbherrâ pegghel. Amokka' toko ghulâ, Pak. Oh, amokka' toko ghulâ. Bhender. Ètegghur ghulâ, jârèya kèyaè. Oh iyâ, bhender, berarti. Ora lopot kok. Dhâddhi ghulâ mokka' toko. Mokka' toko. Parèksanè ka Man Farid. Kadhâng ngon lakka bibir ghulâ. Èngghi, lopot sanèka. Mangkèn, iyâ, bi' ghulâ ka dâlem toko. Sè asal bâdâ luar, mangkèn ghellâ' ka dâlem. Lah, ta' jhâp sè noghu. Kèng mon ghulâ, cè' ta' noghu. Anapa? Mon bâdâ ghulâ, dâ' rèng mellè. Dhâddhi bânnè binè' soro jama'-jama'. Pon, molè, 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 molè. Dâ' rèng maso'. Jadi, sè pentèng alako. Pon, kita lanjut. Dhâddhi orèng ka'dinto para rabu, terros begitu. Lah, alako ka'dinto tojjhuna untuk ponapa? Akhèrat, Pak. "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Wa la tansa nasibaka minad dunya." Tojjhuwaghi apa sè èparèngaghi Allah ka bâ'na jârèya, apa sè èkaollè jârèya. Enga' nèka usahana. Usahana Pak Haji panèka, mangkèn panèka. Tojjhuwaghi kaangghuy akhèrat. Abhânto orèng bân laèn-laènna. Dhâddhi ka'dinto para rabu padâ. Ka'dinto sapaket berarti. Ghustè Kanjeng Nabi alako. Bo, entrepreneur muda sukses. Beliau itu adalah pengusaha muda sukses. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanama." Allah ta' pernah ngutus nabi kecuali ngowan embi'. Dhâddhi ngowan embi' jhâ' panisbah ajiyâ lakona nabi, kor embi' dhibi'. Kita kok pas nolong nèng orèng. Kita kok main teng, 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 bang, terus ya, anu, anu. Apa ini? Rèya lalampana Nabi Muhammad. Jadi nyaman tao ka dalil, kèng ternyata ta' teppa' ka lakona. Padâ bân orèng ta' abhâjâng sobbhu, pas adalil, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Ma' ta' abhâjâng sobbhu kakè dhiyâ. Allah tidak pernah memberikan beban kepada seseorang pun kecuali berdasarkan kemampuannya. Kok kèng ta' mampu? Ya, sapa sè mampu? Jadi ngolèn padâ jâgâ-jâgâ. Ngghi, nah. Dhâbuna Ki Asrori Kedingding, ghuru Mursyidut Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Mon parpa'an bâ'na jârèya parpanjhâ sengkana sè abhâjâng. Lè abhâjâng mon. Kan ollè abhâjâng mon, sholat sunat mutlak, lè abhâjâng dâ' marbân, ngoca' ghellâ' sengka mon terros. Di-budina bâ' nyaman itu. Iyâ kan kalimat Allah ka'dinto para rabu kalimat dari Allah, dhâbuna Allah. Hidayah itu jangan ditunggu, tapi dijemput. "Fastahduni ahdikum." Mintalah kamu, usaha minta hidayah kamu padaku, maka aku akan memberikan hidayah kepadamu. Asadâka dântè' ikhlas, bilâ. Mon bâdâ rèng panagguwân, panagguwân. Mon bâdâ rèng panagguwân nèka cerrè', jhâ' ghiri-ghiri, ghuru asli manossa. Bâh. Lah, torè, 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 buka sejarah. Bâdâ kètab, èjellassaghi. Arapa manossa rè mon lahir matana ngamerghem, matettheng dâ. Kèng mon matè arapa ma' tadâ' sè matettheng, tadâ' sè merghem. Abukka', merghem makè sè mandi'na takon. Botol. Bâji' panèka merghem adâ' panèka, ca'èpon ulama, dalilul hirsil murakkabi fil hayy. Salah satu indikator bahwa manossa ghi' bhuru dhâddhi manossa, dhunnya la èparghemma kabbhi, la ta' èbâghi orèng. Tapè nalèkana matè, tanangnga èbukka', èbirbir, seakan-akan dia berkata, "Ya, abâs rè, sè mandi'in. Ya, abâs rè, sè ngobhurraghina. Ya, abâs rè, sè mèkola. Inni kharajtu minad dunya bila syai'." Aku ternyata keluar dari dunia dan tidak membawa apapun saja. Bahkan ada sebuah cerita, ada seorang raja diraja, penguasa tunggal di dunia dulu pada masanya. Nyamana Raja Iskandar, Iskandar Zulkarnain. Beliau ka'dinto awasiat ke para pejabatnya, pejabat-pejabat bawahannya. Ko' mon matè ghu-lagghu, engko' jhâ' pasang dhâkep dâ' iyâ, yâ. Nèng èkatèl, lo, tang tanang rè pakalowar bâdhi. Dalam sejarah ini. Kemudian pejabat-pejabat bangun, "Coba, ampon muru'a ka'dinto. Kami harus menjaga marwah pimpinan kami. Kami harus menjaga nama baik pimpinan kami." Ola, la, bâdâ iyâ. Bân mon engko' ètoro' è bâdâ iyâ, èpasang dhâkep, berarti bân ta' toro' ka engko'. Enjân bân kodhu atoro' ka engko'. Kemudian ada suatu yang iskal ditanyakan kepada beliau, "Ponapa tojjhuna ajunan?" Dina, satèya engko' raja diraja, penguasa engko' satèya. Banyak negara-negara taklukan sèngko', sè ghâ' taklukaghi bân engko'. Tapi ternyata engko' ghu'-lagghu' matè, engko' ternyata engko' ta' nyambi apa, paghi' engko' la penguasa. Dina paghi' tao. Dhâddhi mon engko' ta' nyambi apa, apa polè orèng sè bâbâna engko' paghi' nyambi apa? Mangkana mon bâdâ rèng cerrè', toro'. Syuhhun muta', molaè kènè'-kènè' cerrè', kèng paghun èro'-toro' sampè' towa ta' nemman. Paham? Mon orèng ka'dinto asadhâka dhâ' ta' èhlas bilâ? Ta' sadhâka sakalè. La sadhâka, la ta' èhlas, la bâta. Abhâjâng adhâ' ta' ahoso', bilâ? Jhâ' pas-trapas, jhâ'. Mon nerrangngaghi ka kaom, bâ' sèra bisaos. Sè abhâjâng ta' ahoso', dâ' ghunana. Haram bânnya' sè ambuwâ. Maghi ghulâ. Yâ, molaè dâ' ghunana. Yâ, arapa, iyâ. Hah? Jâ'èpon Gus Baha' Nur Salim. Dâi ka'dinto ampon la èkasokanè bân Allah, asujud dâ' ka Allah. Sudah diizinkan untuk bersujud kepada Allah dâi kita. Ka'dinto ampon anugerah terbesar dari Allah. Ta' osa ghân hoso', dong. Bâdâ ghunana, jhân sapa. Sampèyan ka kanto. Sapa bhâi sè entar ka pangajiân, ta' ngartè. Dâ' ghunana. Arapa ma' entar? Jhâ' mon la towa pagghun ta' kèra ngartè. Bâta' iyâ. Molaè dhâggi' sampèyan ètanya'aghi, "Dâ' remma pangajiânna Kè Muslim?" Libur. Apa èssè? Padâ ta' tao. Pas, sampun aja habis mon tanya. Otabâ palèng anu, wah, bâdâ syuting nè. Ta' tao. Bâh, sampèyan ma' ngoca', "Lho, bâdâ ghunana mon ta' ngartè?" Ma' ta' ghunana. Ghân mabhunga Haji Junaidi, èngghi? Ghân mabhunga Haji Junaidi, ghân hadir ghâ' panèka. Wora aja ghân jârèya. Pidato ghulâ dâ' ghunana? Iyâ, sudah. Pidato ghulâ dâ' ghânjhârânna? Iyâ, sudah. Kèng ghulâ ghân hadir ka ka'dinto, Haji Junaidi bhunga. Mah, lè bâdâ lepat saparapat. Bâdâ. Ghân lessona, ghân lessona. Ghân lessona. Èngghi. Ghân lessona. Malem ghulâ lesso, ghulâ dâteng sobbhu ghellâ' ngèssè pangajiân neng Milad Syubbanul Muslimin. Dâteng sobbhu, pas langsung ghulâ sobbhu, ghântèna, pas langsung ka bhuju, ka kantor. Nèka to, Pak. Paya, paya, paya iyâ kajâ. Pola mini, ka pola sè parjhu ka Allah. Iyâ, pola kan èngghi, Pak. Nèka sampèyan, pola mè' berangkat nèka, jâ' bâjâna mangèyan pola teter-teter keluar. La lesso. Bhâko la modâ. La lesso, pèkkèran la ta' bhung-sambhung. Tapè ternyata sampèyan paghi' entar ka ka'dinto. Pola mini ka sè parjhu ka Allah. Paham? Jâ' pon Man Mujib, Man Mujib, almarhum, dulurra Kè Hannan, ghuru, oro'. Sè sèdhâ ghi' ennom, ghuru. Nalèkana mowang osang ka pottrana, pas adhâbu, "Wa nami rèya saparato?" Lho. Èngghi, "Wa nami rèya saparato?" Lho, jâ' Kanjeng Nabi bi' pas adhâbu, "Wa la tahqiranna minal ma'rufi syai'a, walau an talqa akhaka biwajhin talqin." Jangan kau pernah meremehkan kebaikan itu sedikit pun, walau kau hanya tersenyum di muka saudaramu. Wah. Kan mèsem, bhâi. Apalagi ya, seperti itu. Paham? Kaulâ jârèya sampèyan palèng bhâjjhât kerja nè sakonè' dulu. Nèka bânnè nyinggung, ya, nyinggung kaulâ. Mungkin, kan? Bâdâ kiyaè dâri salah satu kabupaten di Madura. Sarè jârèya la. Iyâ, dina malè sarè. Kaulâ polana syuting tako' kaulâ. Syutinganna musibah. Ya, mereka masuk ke YouTube, bener, Pak. Sè mamaso' ollè pèssè, sè koca' engko'. Kaulâ kodhu ollè apa dâri YouTube? Billahi, tao ollè apa, jâ'? Mangkè roko' salocor ta' ollè, jâ'. Wah, bâdâ sè anyamaè Musleh Adnan Official apa, jâ'? Jâ' bânnè tang dhi', Pak. Lha dinah ko' ta' ngabâlâ. Kèng kaulâ ridha, ta' oghel. Sèra bhâi sè mau nyebarkan, silakan. Karena kènè' nilai dakwah. Bân kaulâ ridha èyatorè. Pokokna sèttong, jangan dimanfaatkan untuk kepentingan politik. Kaulâ ta' ridha dhunnya akhèrat. Sèttong. Mon laèn la buwâ, kan kaka. Enten nonggu ridha. Adâ' luar ghellem saka. Èngghi, polana bâdâ kaulâ kadhâng apidato nomor sèttong apa nomor dua, kaulâ kadhâng-kadhâng èpotong. Wah, dhâddhi pilkada aja. Sumenep, marè la. Pidato kaulâ. Sampèyan mèlèya lakè, makè soghi kèng ta' kapolong tèdung. Nomor dua, makè ta' andi' kèng malolo. Èkabhuto bilâ bhâi? Endâ'. Nomor dua. Nah, tarèng nomor dua. Lagi ini bhâi ketthok. Ta' la merrè kan, ko'. Kaulâ ta' ridha tentunya, ya. Mon kepentingan pilkada. Kèng mon kepentingan dakwah, oh, kaulâ sabbhâr, ada, mana aja. Menir la menir. Bâdâ sala sèttong kiyaè penceramah terkenal di salah satu kabupaten di Madura. Sèdhâ. Yâ, la sèdhâ, la sarè sawan bânnya' nembâ. Sawan penceramah, oh, iyâ, Kesit Guru Madhar, penceramah, anu, penceramah. Nah, kira nembâ. Cè' kamanyakam, yâ, ini. Akhir carèta, kan towa ora rabu. Nèng è mèmpèna ka'dinto, ajhâmangan emmas, mahkota emmas, kalambhi-kalambhi emmas. Salamet, nè, ghânteng tèra' Munawwar. Mator sè tapangghi, mè'. Ajunan ma' ghânteng, Kèyaè. Iyâ, engko' salamet, alhamdulillah. Ponapa amal sè masalamet, Kèyaè? Pola sè apidato ka'dissa' ajunan. Dâremma, yâ, ini lagi. Tang pidato dâ' sè paraddhu sakalè. Ta' la merrè kakol. Tang pidato dâ' sè haram ngètèk udah sakalè. Ambuwâna kadhung yonjhâng. Èman nèng haram èman. Gorin terro budhan tangis sakalè. Corona rowa. Mangkèn kan ghi' ollè dâri Pak Polisi, new normal. Kalangkong, Pak Polisi. Oh, nah, iyâ, dina Pak Polisi, apa sih, gua ngangan deh. Makè tasakkuran mangkèn. Ta' kèra bâdâ, ten. Sakalangkong, Pak Polisi. Wah, mari, mari. Oh, mator. Ponapa sè paraddhu ajunan ma' dullu ajhâmangan emmas ka'dinto, Kèyaè? Nèka, nèka gini. Sè paraddhu ternyata tang amal, engko' bilân sabellum dhâddhi tokang pidato, segghut è pamaca'an marhaban. Mara. Ta' pakala, ta' pakala karèng tokang marhaban. Allah. Dan ini bânnè mangkènan, Pak. Makè Imam Ghazali, ghuru. Sè paraddhu napa, Cak? Dhu karang nèka bârâmpa jumlah. Bârâmpa jilid per masing-masing judul. Ghân Ihya Ulumuddin ghuru bârâmpa pon. Bârâmpa kè dhâri kètab sè bânnya' sampè' kecil-kecil. Ternyata sè mardhu jhâ' napa? Lala' èkowa. Maso' ka mangsèna, ètorot sareng Imam Ghazali, ma'lè kennyang, pas dhuli èangka', tako' matè. Ghânèka sè mardhu. Mara. Mangkana jhâ' wat-maghâwat dhâddhi orèng padâ ta' temmo, jhâ'. Ghulâ pernah mèreng, jhâ', bânnè mèreng. Maca. Nabi Musa nèka nambâ èparèksanè bân Allah. "Musa, ka'dinto. Bâ'na tao arapa bi' engko' ma' èangka' dhâddhi nabi? Maka èangka' andi' titel Kalimullah wa kallamallahu Musa taklima. Bhunten ta' onèng. Pola mè' dhâri amal abdhina? Enjâ'. Pola mè' dhâri ibadah? Enjâ'. Dhâri ponapa, kan? Enga' bâ'na lambâ' sè bâkto ngowan bi'?" Kan ghulâ la mator ghellâ'. Bân-sabbhân nabi ngowan bi'. "Enga' bâ'na lambâ' sè ngowan bi'? Embin budhuna embin bân èlang?" "Èngghi." "Èsarè bân bâ'na?" "Èngghi." "Ètemmo?" "Èngghi." "Èbâdâ remma sampe ètemmo?" "Èpoppo." "Bhunten." "Èbâdâ remma bân bâ'na?" "Yâ embân." "Yâ la ghârâ-ghârâ rowa." Aduh, ya Allah, ya Rabbi. Sampèyan onèng, è Blumbungan bâdâ Kèyaè Mandi, asmana Kè Suyuti Mukhtar, èmot. Andi' aba asmana Kè Mukhtar. Nèko carèta, wah, jelas nèko, Pak. Kè Mukhtar nèko lakona wirid, kèng ta' èpangghi wirid, ghuru, ta', oh, ya. Sambi atongkatan. Oh. Tamu sakalè sè awirid, nèka dhâbuna mattowa ghulâ. Kèng ghânèka Man Mukhtar nèko dhâbuna apa? Mon bâdâ mano' parappa'na bung-karobung ngakan, Man Mukhtar nèko neng-enneng toju', ta' jhâlân, tako' aganggu ka mano'. Mon sanèka nyodhot, tè. Apa tèngko? Bân mano' mèpèghâ, nyocrok-cokrok. Nyambi santolok. Allahu Akbar. Nèka polè. Polè bâdâ carètana Ra Tohir. Ra Tohir carèta. Bâdâ santrèna hafal Qur'an dhâddhi ustad. Ngajhâr ka Tabata. Hafal Qur'an, yâ, Ka'? Mènga' bulâ, sampèyan, bulâ bân sampèyan Yasin alèng-lèng, Soyhatan wahidatan, ta' ètemmo apa ta'budun, ma faidahum alèng-lèng, bulâ. Hafal Qur'an, Ka'. Ècapo' panyakèt sèdhâ. Wah, pas paddhâng kèya nèng bun-bun, Ka'. Bhunten. Tad, salamet, Tad, yâ. Èngghi, bulâ salamet. Hafalan Qur'an ghuru, Tad, sè masalamet. Enten temmo, yâ. Napa, Tad? Ghulâ parappa'na ngajhâr ka Tabata bâdâ buru maèn. Ghulâ ta' andi' pèssè polè, è kapèng nèka 500 rupiah, ghânèka sè èbâghi. Ta' èngghi nèka sè masalamet. Dhâddhi, "Wa la tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Jangan engkau meremehkan kebaikan sedikit pun. Dhâddhi, sanèka, mon alako la jhâ' dheng-pandheng sè rajâ sè kènè', lalakone kabbhi. Makè imatatul adza anit thoriq, pas bâdâ duri, bâdâ pako, bâdâ bliker, sakèrana ganggu para pejabat, orèng-orèng sè ajhâlân, è jhâlân, buwâng. Jhâ' pas ghi' ghâbâyyâghi polisi tidur. Iyâ, majung ghi' tèngghi. Tapè mènta aspal, tapè ghi' tèngghiyân polisi tidur. Aduh, bher-ngabher lagi. Ta' nyinggung, cermet. Oh, malabuwân. Èngghi malabuwân. Pangoca', "Coy, cè' santan." Apa jârèya jalan raya? Endi? Mon dhibi' terserah, makè ghâbâyyâghi polisi, bânnè ghun tèdung. Polisi samaput aja, iyâ. Mon jalan raya jhâ' ghâbâyyâghi polisi tidur, ghuru milik umum, ghuru. Mon milik umum, ta' ollè ngastètè. Makè kobhurân umum ghâruwa, jhâ' patheng bâghânteng kobhurânna jhâ'. Bânnè neng dhibi' rowa. Bângku. Bâh, tanya ka kèyaè sè lè-malè. Èbangun bâ ta' ollè jhâ'. Tako' orèng bilâ matè bâ ta' nemmo. Oh, è ghândhi'-andi'. Mon è romana, andi'-andi', wah. Patèdhi 2 meter, jâ'. Kobhurânna wah patèdhi 2 meter, jâ', andi'-andi', jâ'. Kè mon musabbal, tanah musabbal yang dipersiapkan, itu. Lagi mon umum, ngastè. Pon, karena mari lah. Jhâ' rèng ngèdhing kabhâr, jhâ' rèng pangajiân, ghi' buru pidato, ta' paraddhuwân sholawat. Paraddhuwân sè marèna rèya, kan marè bulâ kan sholawat, ghânèka sè paraddhu. Jhâ' bit-abit, lah. Pènter penceramah. Enten, mon, iyâ, mon neng 10 mennit, kè, ampon, nèser, cocok modâ, kè, judul iki. Iyâ, mon padâ nèka, lesso mon, enten ta' cocok modâ, enten sesuai. Al-ajru bi qadri ta'ab. Ri'-berri' rèya pacan lessona, bâk lesso, gitu. Para rabu. Jadi, ini sampai mangon jenggut. Mangkèn, nèka, remma sè maca. Beauty care, pipit. Nèka kecantikan. Ghulâ matora dhâbuna Mas Karim Thayyib Sidogiri. Ah, dâpa' lah, dâpa'. Ya, Mas Karim Thayyib nè Sidogiri almarhum pernah adhâbu sanèka. Jhâ' pegghel lakè'an, la biyasa, mangkèn ghulâ sanèka kèya. Rèng lakè' sapa bhâi. Onèng dhi ka'emma biyân nè, Musleh jhâ' ta' mondhung Sidogiri. Apidato abhâreng ghulâ rampènan. Beliau acaramah sebelum sèdhâ, ghulâ sambi ngajhi. Rèng lakè' sapa bhâi. Ya, mon sapa bhâi kan berarti mangkèn ghulâ lakè'. Wah, ghulâ ta' bhândhun. Wah, mon ta' lakè' andi' ana' tello' tè. Jago ollèna Bluetooth apa, Bang? MP olar. Iyâ. Ta' èkandhângan, kok, tè. Dengan rumah punya MP olar, Bapak. Tadi diteliti, wah, punya MP olar, wah, ternyata itu olar kabur sarong. Ini, bânnè ollèna share it, rowa. Nempel, wah, langsung program masuk. Ada, tè. Ada. Mon pas ollèna ngadâ' ghânèka ghân-bâghân pas ngandung, bânnya' rèng ngandung. Ini. Ah. Rèng lakè' sapa'a bhâi pagghun leburan ka orèng binè' sè bâdâ è lowar roma katèmbhâng sè bâdâ è dâlem roma. Kok? Kè ongghuwân apa? Bâ ongghuwân. Ai, bâ, waduh, apa? Ta' bisa, jâ. Ta', ta', duh, apa? Duh, jâ' bâdâ selingkuhna nèng kajhubâ'ân bân binèna. Apa ongghuwân? Sè kalebur, ro, sè lowar, ro, jhubâ'ân bân binèna. Berdebat. Napa alasanna? Lah, nèka alasanna Ki Mas Karim Thayyib Sidogiri. Nèka, nèka. Arè rèng alim, Ka', mènangka, Ka'. Dhâbuna Ki Mas Karim Thayyib Sidogiri, karna rèng binè' sè bâdâ è dâlem romana ghâruwa ampon kennengnganna ghânjhârân, dhâddhi kacermet bân sètan. Dhâddhi ta' èhiyas bân sètan, cermet, Pak. Dâ' remma sè bâji' ka binèna. Sè è lowar, ghâruwa bânnè kennengnganna ghânjhârân. Dihiyas bân sètan dhâddhi bâi kalebur. Paham? Paham? Maka dhâbuna Ki Mas Karim Thayyib Sidogiri, maka orèng binè' sè bâdâ è dâlem romana, pandai-pandailah berdandan dengan kecantikan, beauty care, pipih. Jâ' sè majâr jâ' juni. Coba ta' promosi sakalè, teppa' orèng apa? Bagus, wah. Nabi Muhammad nèka sè pas molja, bisa tahu diri dan bisa menempatkan diri. Arè kok marè mon èonjhâng pabrik roko', kok kodhu abâdâ roko', Pak? Ampon jâ' kecantikan, Pak, benta kepatihan, ya. Iyâ. Kèng sè nemmo apaan, dia pelengngan. Kok ngibur? Aduh, mari. Èngghi. Sayyidina Utsman Bari la adhâbu, "Nèko anu, Cong, anu, Cong." Ghulâ ta' sempo. Ghulâ sangko bânnè acara nèka mè' acara napa? Kèng ghun tacakoran, Ma'. Aduh, apa kok sè pidato? Adi jadi pipit, apa beauty? Beauty rè cantik, cantik. Oh, rè palèng kecantikan. Terus, alat-alat terus. Rèng binè' jhâ' kodhu adhândhân. Lha nèka dhâbuna Ki Mas Karim Thayyib Sidho. Pastè ka bâdâ dhâbuna. Sèrè sè adhâbu. Tanggung-tanggung, Ka'. Sayyidina Ali. Nèka, nèka. Aqlul mar'ati jamaluha. Wa jamalur rajuli aqlu. Akal rèng binè' arèya jhât bur-lebburna ka raddhinan. Kan rèng binè' nèka serba apa ya? Ribet. Mon urusan kecantikan, bâdâ kerutan sakonè' ghiridhu la. Duh, tao, dâ' mara. Mas, anu, Mas, apa? Ya, kok bânnya' komedona. Lakè'an kan ta' tao jâ. Pangoca', apa komodo ya? Komodo, komodo. Tapè mon rèng lakè', ghântengnga ka'dinto bânnè dâri dandanan, bânnè dâri kalambhi. Tapè dâri kecerdasan. Pacobâ'in, kalambhina la teppa' ta' sèpa', cerdas. Puh, sapa sè ta' gitu? Gus Baha' ro. Dhu jhâ' songko' ta' temmo dâ'. Rèng. La rèng-mèrèng. Rasokna lè rowa la. Adhu, la ta' temmo, aku dipèkkèr sakonè' dâi. Adhu, la ta' temmo dâ'. Iyâ, jhâ' rèng alim kadhâ' rowa nè. Lebur kabbhi. Coma dhâddhi rèng binè', rèng lakè' lebur. Dhuli napa? Alim. Tanto sama, dong. Jhâ' mon kèng jhât ngajhuwâ ghântheng-ghânthengngân engko'. Maju, tanya'aghi. Apa jhâ' rèng kèng èlmona tèngghiyân jhâu. Ma baina sama wa baban somor. Tanto sama attas langngè', Musleh Adnan, baban somor bânnè ghun bhumè. Karna somor, somor Madhurâ'ân ghândhung. Ya, adâ' makè la ta' patè ghântheng. Woi, kalèburin. Pa' bhender, ghi? Èngghi. Lah, ghulâ bân sampèyan mon pakè la ghântheng kadhâ' remmo mon budhu padâ ta' temmo dâ' remman. Ghulâ sè nèser sala jhubâ' apa budhu? Ayo, Pak. Ya, bos sendiri apa? Kèngèng pon man parèti, makè bâ' jhubâ', sè pentèng ta' marowet. Kan bahasan beliau nih. Allah, orèng nèka bânnè kèng dâri kemauan nih, sè pentèng alim. Mangkèn pottrana sampèyan alim. Tapè nèka sè bâ'al bânnè rèng lakè' mangkèn, rèng binè'. Jhât sesuai dâri ya. Dhâddhi, empèyan binèna jhâ' la soro raddhin malolo, bhândhâi, tè. Mon tè bhândhâi, mon ghulâ ta' andi' pèssè, illa neng. Jhâ' tut-tuntut malolo, kala' bâdânna, ka. Mon kèng jhât ètuntut soro paraddhin, padâ bân laèn-laènna, Kalambhina mellèyaghi jilbab syar'i, jhâ' bârâmma rowa, jhâ' pasmina apa dâ' iyâ, jhâ' merek apa, ta' tao jhâ' ghu ajhuwâl, lè. Sakku, jhâ' padâ ajhuwâl ghi. Ta' promosi, nggak bâdâ. Dhâddhi, mon ana' sambi ka kacantikan, jhâ' rèng yang ghu yâ dhibi'. Anapa rèng lakè' ma' ta' ollè mokol rasa? Ollè mokol kèng dorban ghairu mubarrih. Pokolan sè ta' masakè', sè ta' nampet. È dimma nemmo? Coma dipokol bhâghus sakè'. Ghulâ sampè' molè lambâ'. Jhâ' pokol dâ'. Tapè soro pokol, ollè pokol mon rassana ghâllu. Kèng tapè dorban ghairu mubarrih. Pokolan sè ta' masakè', sè ta' dâremma carana mokol, yâ. Di-budina ghulâ wah nemmo katerrangan. Sè koca' dorban ghairu mubarrih, ollè mokol sala sèttong contona ngangghuy siwak. Yâ bânnè mokol, ngangghuy siwak. Jhâ' lermen. Aghâjâ' jârèya. Aghâjâ'. Lu cè' mokol ngangghuy siwak. Ah, bânnè mokol jârèya. Aghâjâ'. Intina, intina, ta' ollè kol-pokolan. Ongghun lè sanèka, lè ta' bâdâ. Bu, dhâddhi panèka, pajhât la pakona. Dhâddhi cucuna itu apa, Ma? Oh, bisnis kecantikan-kecantikan. Iyâ, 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 buru jadi alasan. Dhâri Ki Mas Karim Thoyyib, bâdâ. Dhâri dhâbuna Sayyidina Ali, bâdâ. Berarti ka'dinto juga anjuran agama. Anjuran agama. Kecuali, lah, udah kecuali, nah. Bâdâ orèng binè' adhândhân kèng kaangghuy kalakowan sè ta' ridho. Pangoca', "Bâ' mèlo dhusana Junaidi." Ma' mèlo dhusana, jhâ' Junaidi, jhâ' tojjhuna pèra' ghun matè mano. Parkara orèng alaksana'aghi laèn. Mon pas mèlo dhusana, maghi dhâghâng arè', dhâghâng todi', ro, dhusa malolo. Yâ, ghâbây arè' kèng jhâ' ta' ghâbây. Bâi soro ngarè, apa bânnè soro matè orèng. Bi' orèng ghâbây matè orèng, ya terserah, apa jhân sè ngangghuy. Makè HP jârèya. Apa HP ghânèka soro nyarè hadis, pèla. Soro nyarè ayat Quran, pèla. Soro nyarè, pèla. Ta' osa adu-ngadu semmo, jhâ' la padâ lebur nyommo. Abu sènga' satèya mangkèn nga' bâ'-abâ'ân, maaf, maaf, ghi. Nga' bâ'-abâ'ân terro ta' nyongngo'. Èkèrèm, memang bisa kan. Ya, ta' nyabân bârâmma. Ta' bâdâ corona, sandhâ iyâ. Ta' kalakowanna kadhâri iyâ. Duh, tao. Mangkana mon lambâ', Ma'. Mon lambâ', nondhu' malolo nèka ta' tatemmo bân maksiat, ta' tatemmo. Makin nondhu'a malolo tatemmo bân maksiat. Kèng ghâbây ngajhi. Ghâbây apa, pembendaharaan ilmu pengetahuan, ya, Pak. Kitab apa mangkèn? Ta' osa mellè ka ampèl, ya. Sampèyan la gabung bân kitab, bân program sè Telegram agabung. Kitab PDF bâdâ ghânèka. Kaulâ onèng mellè kitab, arghâna 5 juta 500, napa pon kaulâ pènè, Pak Albayan ghi' syarana anu, padâ bân Majmu' pasal. Apa? Sandhâ dâpa' wae kèrèm bân akana. Mellè dimma bân? Mellè Sorbhâjâ. Bârâmpa arghâna? 5 juta. Kè apa terbitan dimma? DKI nya. Kan bâdâ dâ' Darul Kutub. Bârâmpa? 5 juta. Ya, aku andi', ta' osa majâr. Ta' wae kèrèm ghânèka. Wah, apa ma' 5 juta itu? Èngghi. Kan mangkana mon Bahtsul Masail lambâ' kan tong-protong bân kitab, dâ'. Mon mangkèn hafid. Dalam kitab Sarkawi. Sarkawi bâdâ dinna'. Dalam kitab Fathul Mu'in itu. Fathul Mu'in bâdâ dinna'. Bâdâ kan bâdâ. Nanti Fathul Mu'in bâdâ, Sarkawi bâdâ, Iqna bâdâ, Arwah, oh, ya. Irwa. Dâri ka'dinto, malar moghâ usaha nèka dhâr barokah. Dhâr manfaat. Kèngèng, al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kabhâghusân ka'dinto bhâkal èsèlèn bân Allah sejauh mana ditempelkan apa ndak kepada Rasulullah. Malem mangkèn, tasakkuran ètempellaghi ka molodhân. Ka'dinto berarti sala sèttong tandhâ, insyaallah, sajân barokah. Demikian, mangkèn la amin, ghulâ ngallèya. Arè la. Iyâ, ngonjhâng polè. Jhâ' ngampong ka Junaidi ngono. Ya, enten, enten. Mon bâdâ ngèdhing kabhâr sampèyan mon ngonjhâng Kè Musleh usa 2 taon, ècè'. Arè bârâmpa bulân? Ma' bisa, ora. Kabhâr kadhâ' jârèya sè matadâ'â nonjhâng. Pètenna jârèya, haram pètenna. Ongghu nèka, man, bâri' tanya, jhâ', mator, ora. Èko ora satengnga taon. Dhâddhi buru kan, ta' bisa. Apa iyâ, iyâ kan berarti bângkè, Ka'. Kalau kan Allah kan tadi èngghi, nah. Iyâ, mon ta' maksa. Jadi kadhâng mon orèng maksa kadhâng, dât, temmo bâdâ gagal. Ngari bâri' ngonjhâng korang 2 arè bisa ghulâ. Anapa? Sè Jakarta PSBB. Ghulâ èyonjhâng Masjid Ati è Jakarta burung. Bâki bâ ghulâ. Ghulâ bâdâ. Jejek jebur. Pang orèng pegghel ora rabu. Ngonjhâng ollè bârâmpa taon. Bârâmpa taon apa jhân sè ngonjhâng? Ngonjhâng ollè 2 arè. Ngonjhâng ora ollè satengnga taon ta' bisa ghi' maksudnya. 2 arè kok. Mangkana jhâ' fitnah. Tadi ini ta' kenal. Padahal ngonjhâng ya kan. Wala, wala, jhâ' ngonjhâng maksudnya. Jhâ' san-ngasan apa? Kurang 2 taon. Jhâ' lah, 2 arè bisa. Kurang tepat. Jadi, jhâ' dingin-dingin lah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lalu kepada manfaat barokah. Saporana nèka, saporana. Abit ghâllu, saporana, saporana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.